Видза оланныд! Эфирын «Неполитическая кухня по-коми» уджтас. Талун ми бара кутам пӧжасьны либӧ жаритны, либӧ пуны, ме тайӧ ог на тӧд, тайӧ висьталас миян талунъя гӧсть. А тайӧ гӧстьсӧ ті бура, дерт, тӧданныд, сы вӧсна мый сійӧ вель нин дыр кад уджалӧ телевидение вылын, и тайӧ зэв мича ань, сідз шуам, Татьяна Супряткина. Бур лун. Да, Татьяна миян уджалӧ «Юрганын» жӧ, кыдзи ми ставным, и шеф-редакторалӧ, да? «Талун» программа. «Талун» программа. Юӧртан служба. Ставыс правильно, ставыс видзӧ. Но бур, эг сорсьы кӧть. Но вот, Таня, висьтав, талун ми мый кутам вӧчны первой? Дыр думайті, кор тэ вӧзйин, мый локны гӧстьӧн, и всё-таки, наверно, ме сэтшӧм кывкӧртӧд аслым вӧчи. Олӧм чӧж ми кытчӧкӧ пыр тэрмасям, тэрмасям, уджалан кадӧ ми дзик готовитны ог удитӧй, артмӧ, миян сэтшӧм эм позянлун только шойччан лунъясӧ. Да, да. А кӧсъя ме тіянлы вӧзйыны ассьыным радейтана блюдо, мый ми вӧчам, шуам, субботаын либӧ воскресеньеын. Менам ведь семья верӧсӧй белорус. Да, белорус. Та вӧсна ёна радейтам белорусскӧй кухня. Ага. Ачым быттьӧ ме коми кухнясӧ, шуам, только бать-мамлы дорӧ кайлала сэки, черинянь да, мыйкӧ кутшӧм вела чери либӧ сёйны, только сэки эшшӧ позянлун. А гортын и челядь нин велалӧмаӧсь, и тані ме бы эськӧ кӧсйи вӧзйыны драникъяс. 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 Мый тайӧ татшӧмыс драникъяс? Мый тайӧ татшӧмыс, тайӧ свежӧй картупельысь оладьи. Вот. Татшӧмсӧ вӧчлӧны нин тані? Эг на. Или вот, чӧсмасьыштам? Да, белорусскӧй кухня миян эз на вӧвлы. Эз на пыравлы йӧз, кодъяс тӧдӧны либӧ радейтӧны белорусскӧй кухня, унатор петкӧдлім, но тайӧ эз на вӧвлы. Сы вӧсна тайӧ эксклюзив бура колӧ. Ой, так, ме так зэв рад, сідзкӧ зэв удачно миян бырйысьӧма. Да. Мый миян тані эм? Тані миян свинина, да, быттьӧ порсь яй, порсь яй, грудинка. Тайӧ то картупельсӧ тӧданныд. Картупельсӧ тӧданныд, дерт. Чипан кольк, нӧк. Нӧк, лук. Лук. Да пызь неуна. Пызь, да. И неуна тані шома капуста. Шома капуста. Мыйла шома капустаыс колӧ, ми тайӧ тӧдмалам бӧрынас, да? Сійӧ, да, кутам дасьтысигӧн и кутам сэсся гӧгӧрвоӧдны, мыйла, мый да колӧ тані. Но ме гӧгӧрвоа, мый морт, код уджалӧ информацияӧн, сылӧн век кадыс этша. Дзик зэв бура стӧча гӧгӧрвоан, да. Ӧдйӧ, ӧдйӧ пыр мыйкӧ вӧчны. Мый ме кута вӧчны? Ме думайта, мый сьӧкыд да сьӧд уджсӧ ме тэныд сета. Да. Картупель чиститны. Ме думайта, мый, наверно, шуам, вот менам семья вылын нёль морт вӧлі, ми чиститам примерно кӧкъямыс картупель. А тані то тайӧ зэв гырысь, да ме шуа, дажӧ кӧ квайтыс миянлы тырмас. Ага, бур. Квайтыс тырмас. Квайт картупель. Квайт картупель. Первой колӧ чиститны, сэсся тёркаад миян эм, сэсся босьтам ми сійӧс тёрка вылын дасьтыны пюре пыдди. Ме, наверно, тайӧ кадӧ сразу вӧча грудинкасӧ вундала. Давай. Потому что кор блинсӧ жаритан, сійӧ колӧ медым ӧттшӧтш тайӧ жӧ кадӧ тушитчис яйыс. Да, мен мыйлакӧ кажитчис, мый тайӧ яйсӧ вундавны быттьӧ мужиклӧн уджыс, абу? Или дзикӧд? А ме тайӧ верӧскӧд пыр тай юкся, да? Пыр картупель чистита. Да. Потому что маникюр-то да сэсся жаль. Да, а да, тайӧ хоть яйыс кӧ чистӧй, ӧдйӧ, ӧдйӧ вундалан да шыбитыштан сковородка вылас, да всё, и дась, ачыс мед тушитчас. Ага. Мыйла тайӧ грудинкаыс миянлы колӧ? Всё-таки вот, кыдзи ме на кор верӧс сайӧ петі и велӧдісны, тайӧ яй пыр должен лоны семьяыд. Мужикыд яй сёйтӧгыд абу мужик. Да? Ме эськӧ ачым ог ёна сійӧс радейт яйтӧ. Меным главнӧй, чери пыр вӧлі гортын. Но вот, тэ серти ме бы тоже эськӧ эг шу, мый тэ ёна дуран яйӧн, ёнджыкасӧ, дерт, наверно, сёян кутшӧмкӧ витаминнӧй татшӧм сёян, абу? Ог. Ме абу такӧд соглас, ме сёя ставсӧ, мый эм. Шуам, мучнӧй, вот пирӧгъяс миянсӧ медрадейтана сёян. Сідзкӧ тэ сёян просто вывті этша. Сёян просто, ме шуам, наверно, кыдзи гӧгӧрвоа, правильнӧй, наверно. Правильнӧй. Ичӧт порцияясӧн, но тшӧкыда. Да? Луннас квайтысь точно сёям. Так кутшӧмкӧ выль диета али мый? А, нет, некутшӧм диета ме некор ог кутчысьӧй, просто дробное питание, кыдзи шуӧны, зэв моднӧй. Да? Но ме сійӧс важӧн нин. Мый миян верӧсыс, ме ассьым велӧді во кӧкъямыс кымын нин, наверно. Сійӧ сідз жӧ сёя? Сійӧ сідз жӧ сёя, да. Аслас быть мед вӧлі каша, обязательно овсяный каша. 6:30-ӧн миян. Оз лӧгав? Оз, оз. Круассанъяс да каша мед сійӧ вӧлі пыр, обязательно овсяный каша. Круассан? Но тайӧ, буракӧ, Францияын. Ну, миян Сыктывкарын быдсяма сійӧ тай пӧжалӧны да сэсся ньӧбалам и татысь. Та вӧсна ми вот чеччам сыкӧд пыр. Миян 5:30-ӧн ли 6-ӧн, да? Кор быттьӧ да колӧ петны удж вылӧ. И 6:30-ӧн миян завтракайтам. Быд лун сідзи, да. Ме пыр вот чечча, ме ог любит дыр узьны, та вӧсна ставсӧ удита. А мый вӧчлан ті выходнӧй лунъясӧ? Выходнӧй лунъясӧ, вот тайӧ буретш. Миян выходнӧйыс только воскресенье артмӧ. Субботаын, потому что миян сідзи тренировкаяс, челядь кыкнанныс школаын, ӧтикыс, ыджыдджыкыс нин, ичӧтыс тоже. Ага. Сэсся ставныслӧн английскӧй, сэсся рытнас миян кыдзи традиция, мый субботаын ми воскресенье мунам, обязательно бассейнӧ ветлам. Ого. Сэсся и быд выходной всё-таки старайтчам кино видзӧдны, ветлыны кинотеатрӧ. Ага. Вот тадзи коллялам шойччанлунӧс. Сійӧ тӧвнас миян, дерт, обязательно мед лыжи вылӧ ветлыны. Он шу, мый тайӧ шойччанлун. Мен кыдзкӧ велалі, мый шойччыны да кыдзи да куйлан. Нет, диван вылын видзӧдан телевизор. Сэтшӧм мен абу. Да? Сэтшӧмтӧ ме ог любит. Ме ачым сэтшӧм морт, ме зэв активнӧй. Да? И ме ог любит, медым кутшӧмкӧ миян прӧст кад, мед ме вӧлі коркӧ сідзи просто пукалі. Вот тадзи, дон ради, ті, наверно, челядьтӧ да мужиктӧ гӧняйтан жӧ, да? А менам и верӧсӧй, наверно, сэтшӧм, сылӧн тоже сэтшӧмыс абу, мый диван вылын просто куйлыштны уджтӧг. Всё-таки кор аслад керка да аслад ыджыд участок, уджыд пыр тырмӧ. Сэсся керкаад, кор гожӧм да тулыс да ар, керкаад пыр олан только сёйыштны. Ага. Пыр лун тыр ывла вылас мыйкӧ вӧчан. А ті кӧн оланныд? Ну, тані быттьӧ Сыктывкарын. Ас керка? Ас керка, ыджыд керка, да. И мыйкӧ вӧдитанныд? Но быттьӧ вӧдитам только, некутшӧм быттьӧ. Свет, наверно, да? Свет только, да, да, да. Унджык вылас менам ещӧ ни кад, ни. Ага. Ёна ог радейтӧ личӧны мукӧд, потому что менам мамӧлӧн ыджыд да участок да, сэні колӧ тоже пыр отсасьны. Став. А тэ ведь Кебраысь, да? Ме ачым Кебраысь, да. Вот миян «Юрган» вылын зэв унаӧн петӧмаӧсь кебраысь. Кебраысь миян унаӧн, да. И Светлана Некрасова, и Костя Куратов миян, и мый, кутшӧмкӧ миян сэні кузница кадров или мый? Мыйла тадзи? А Иван Куратов петалас только тадзи, да ведь? Да, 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 енбиа тӧдала муыс. Гашкӧ, и мыйкӧ эмыштӧ, но ме ог тӧд, тайӧ, наверно, всё-таки мортсянь зависит. Мукӧд сиктъясысь то сымда, Кулӧмдінсьыд кымын. А тэ вӧлі тӧдан, мый тэ лоан журналистӧн телевидение вылын? Ну, наверно, помнита только ӧтитор, мый ичӧт дырсянь вӧлі пукала, кор ичӧт на вӧлі. Кутшӧмкӧ газетъяс лыддя, быттьӧ дикторӧн вӧлі асьсӧмӧс вӧлі представляйта. Да. А ещӧ всё-таки, наверно, вот ме думайта, быд мортлӧн эм сэтшӧм кад, ну, кыдзи тай шуӧны, знак судьбы. Мый кутшӧмкӧ мортӧс паныдалан, либӧ кутшӧмкӧ вот эм пас, мый тайӧ вот олӧмад быттьӧ туйвизьыс артмӧ. Ме аслам вот олӧмын некымын мортӧс сэтшӧмӧс паныдалі, коді вот меным отсаліс сувтны тайӧ туйвизь вылас. Кодъяс нӧ? Медводз вот ме кор ме вои Коми гор вылас, меным сэтшӧма отсасис Марина Георгиевна Филатова. Ну. Коді сійӧ менӧ велӧдіс, и кыдзи колӧ асьтӧ кутны камера водзад, и кыдзи асьтӧ колӧ, ну, кутны йӧзыскӧд. И на вундавсис, всё, тайӧ то дась. Я. Кыдзи шуӧны белорусъяс, мачанка вӧчам. Мый тайӧ вӧчам? Мачанка. Сідзи шусьӧ белорусъяслӧн. Кутшӧмкӧ кывйыс татшӧм? Кывйыс, да, ну вот чисто белорусскӧй, сэтчӧ вот. Ага. Тайӧ картупель дорас быттьӧ гарнир пыдди либӧ кыдзи лоӧ, миян ногӧн шуам ӧй. Сідзкӧ, колӧ, мед плитаас вӧлі дон. Да, мед плитаас вӧлі дон. Так, тӧдчал, тэ вочасӧн. И, а выйсӧ ог пуктай? О, некутшӧм татчӧ вый оз ков. А кыдзи колӧ тэчнысӧ? Ну вот кыдзи тэчам, медым главнӧй найӧ ставыс вермисны, да, жаритчыны, медым ставныс, кыдзи шуӧны, золотистӧй коркаӧдз, медым артмис, медым жырыс петіс. Медым жырыс кор сылыштас, медым ещӧ позис сэні лук содтыны да лук тушитны. А ми нарочно босьтім жирнӧйджык яй. Обязательно, сійӧ колӧ да жира. Ме сійӧ вӧлі чуймала, мися, мыйла татшӧм жирнӧй яйсӧ босьтӧ. Потому что яйсӧ просто жаритан, сідз лоас кос. Медым вый не содтыны, некутшӧм вый татчӧ оз ков. А, вот кыдзи. Обязательно, да. Эськӧ вый оз ков татчӧ пуктыны. И тайӧс пока некутшӧм крышкаӧн ог тупкы, медым, потому что тайӧ жаритчис, и медым корка миян заводитіс артмыны, мед жырыс петас. Коркаӧн, вернее, крышкаӧн тупкам, и кор сійӧ, кор луксӧ кутан содтыны. Белорусскӧй кухня сійӧ кутшӧм эськӧ? Сійӧ, вот кор ме воа Белоруссияӧ, пыр, дерт, ёна, конечно, чуймала. Пыр зэв жирнӧй. Жирнӧй? Пыр эм яй, мед сэні быд сикас яй вӧлі, калбасъяс, быдсямаыс, но ставыс вӧчӧма аскиясӧн в основном. Вот ставыс гортса. Ага. Ми мый шыблалам, шуам, кутшӧмкӧ пемӧсӧс начкалӧны, найӧ ставсӧ видзӧны всё в свое производство. Но гӧгӧрвоа. Некор сэтшӧмыс абу, мый кытчӧкӧ найӧ лишнӧйсӧ. Таня, ми ӧні вуштам кутшӧмӧн? Так, ми ӧні вуштам. Саша, ме, наверно, тэнӧ сэтчӧ лэдзла, потому что... Давай, да, ме бергӧдла, а тэ колӧ бергӧдлыны. А вуштынысӧ пыр колӧ польыдӧн, медым вӧлі польыд. Посни. Посни, да, медым вӧлі посни. Аддзан, миян сійӧ диалектыд. Сыктывса. Тайӧ вывті посни абу. Тайӧ вывті, ну, позьӧ видлыны тайӧн, ме эськӧ гортын татшӧм посньыднас. Ага. Вот видла, а сійӧс колӧ бергӧдавны, медым ставыс жаритчис, вот тайӧ корочкаӧдзыс, аддзан. Ага. Но мый артмыштӧ. Сэсся бӧрын Ог тӧд, видзӧдлам. Пока сідзи кольлы. Всё, ме ӧні босьта лук. Луксӧ колӧ сэтчӧ миян содтыны, кор петас жырыс. Лувсӧ тай ме обычно татшӧм то гӧгрӧс кольцоясӧн вундала. Ага. Но вӧсньыдика ме. Но мый, мениртас сійӧ постнинас заводитла, да? Нирам заводитла, постнинас видзӧдлам, кыдзи тайӧ кутас артмыны. О, ме тайӧ дзик менам кисель кодь да. Мед. Но сэтшӧм должен лоны. Да? Мед вомад тайӧ сыліс, да, татшӧм должен лоны. А ме мыйлакӧ чайта, мый колӧ гырысьнас. Гырысьнас эськӧ оз ков, да? А гашкӧ, коді кыдзи радейтӧ, но вот кӧні ме эг видлы, став Белоруссиясӧ ветлі нин да став рӧдыжыс вӧчӧ тадзи. Ме тадзи велалі да тадзи ставныс асьнымӧс велӧді нин. Менам тай тоже став рӧдня нин. Тоже тай быттьӧ радейтана блюдо пыдди нин налӧн. Видзӧд, тэ шуин, мый воскресенье мунан кытчӧкӧ тренировка, та мый сяма тренировка тэнад? А ме ворса теннисӧ, ыджыд теннисӧ. Збыль али мый? Да. Сӧмын эськӧ заводита. Опытыс сӧмын кык во на только, но. Да. Сэтшӧма кажитчӧ. Водзті только менам вӧлі кутшӧмкӧ йӧктӧн ветлі быдсяма танецъяс вылӧ да бассейн. А ӧні сэсся вот мыйкӧ дыр видзӧді, видзӧді, тайӧ мися вот ёна жӧ кажитчӧ. Сійӧ жӧ колӧ. Первой Анна Курникова бӧрся видзӧдіс, сэсся Шарапова бӧрся, тайӧ мися миян колӧ небысь тоже видлыны. Ничего, артмис тай, тренер ёна менӧ ошкӧ. Да. Ой, сейчас та бӧрдны ме тайӧ лук бӧрад. Гашкӧ, чинтылыны неуна, нет? Ну-ка, видзӧдлы, потому что кор луксӧ пуктам, сэки ковмас чинтыштны, медым бура тушитчис. Луксӧ оз позь сотны, медым сійӧ вӧлі небыд, небыд. Медым вомад сыліс. Аддзан, кутшӧм мича артмӧ, да? Мича. Кужигад. Ме думайта, унджык луксӧ ог и пукты, тайӧ кыкыс тырмас. Вот небыд ӧні дасьтам тайӧ семья вылӧ, нёль морт вылӧ тайӧ вот татшӧмыс вот миян тырмӧ. Шуам, грудинкасӧ босьтам полкилограмма, тайӧ луксӧ. А челядь ведь оз сёйлыны салаястӧ. Ой, менам ёна сёйӧны, татшӧм дивӧтӧ. Татшӧмтӧ кор тайӧс вӧчан. Ещӧ сэтшӧм ми содтыштам, сейчас тэкӧд нӧкны сійӧ бӧрынджык нин, артмас, а меным чӧскыдтор. Сала пиӧ ещӧ нӧк пуктӧны. Ещӧ нӧк пуктӧны, да. Тэ кыдзи, вот кыдзи позьӧ овны век котӧрӧн, ме ог гӧгӧрво. Век котӧрӧн, а ме думайта, мый тайӧ аслас мортсянь зависитӧ, сійӧ просто колӧ правильно быд минута ассьыд распределитны. Ага. Менам некор оз овлы сідзи, мый ме мыйкӧ ог удит. Да? И ог гӧгӧрво сэтшӧм бать-мамӧс, мый ме ог удит, там кагаӧс кытчӧкӧ тренировка вылӧ нуны, либӧ мый. А найӧ мыйӧн тренируйтчӧны? Но ичӧтджыкыс менам 4 арӧса, сійӧ ветлӧ бассейнӧ, сэсся урокъяс вылӧ английскӧй велӧдӧ нин, вочасӧн заводитӧ, а ыджыдджыкыс менам ёна боксӧн занимайтчӧ. Но. Быдторсӧ эськӧ видліс нин пӧ, но всё-таки. Лоӧ кодлы дорйыны. Ну вот, сы ради быттьӧ сетім боксӧ. Ну, быд сикас спортсӧ видліс, но всё-таки асьсӧ аддзис боксӧн. Ме думайта, мый зонкаяслы тайӧ торйӧн нин колӧ, мед физическӧй подготовка пыр должен лоны зонлыдлӧн. И главное, ме думайта тоже, мый кагаыслы мед некор эз вӧв прӧст кад. Кор бать-мамыс шуӧны, вот, сійӧ оз удит шойччыны. Удит аслас олӧм быдӧс на шойччыны. Ага. Кор пӧ эм прӧст кад, сэсся йӧймыны заводитӧны. Да, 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 да. Менам кагаӧн даже 17 арӧса, меям сійӧ верстьӧыс оз тӧд, мый сэтшӧмӧс позьӧ пукавны компьютер сайын. Да? Ачыс час кежлӧ пыралас, ворсыштас, петас. А тайӧ жӧ медся ыджыд проблема ӧнія олӧмын. Вот меям сэтшӧмыс абу. Да? Ме ог тӧд, кыдзи лоас ичӧтджыкыскӧд, но ыджыдджыкыскӧд татшӧмыс эз на менам вӧв. И некор эз вӧвлы. Ага. И кутшӧмкӧ томъясыс, вот ме кага вылӧ видзӧда да, кутшӧмкӧ найӧс оз интересуйт дискотекаяс. Да, но зэв современнӧй том зон менам, конечно. Ага. Считай, миян деревняын вӧлі шуӧны: ой, салатӧ вӧд сывдан да, сійӧ ваысь кодь перъялӧм. Ваысь кодь перъялӧм? Да, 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 да. А тайӧс вот ёнджыка и жаритыштан, но радейтӧны вӧлі сиктсаясыд салаястӧ. А ми челядьдырйи мыйлакӧ салаястӧ ог вӧлі сёй ёнасӧ. А ме тай, наоборот, вот кыдзи помнита, миян сала пыр вӧлі, пыр вӧлі сёям, ичӧтдырся кадыд. Соласӧ сёям вӧлі, а вот. Соласӧ. А татшӧм свежӧйтӧ эг, да, татшӧмтӧ миян эз жаритлыны тоже некор. Ага. А ещӧ ме вот тоже вот велӧді. Мужикыд, да, мужикыд велӧдіс, да? Велӧдіс, белорусыд. Да, да. Век только мыйкӧ вӧчан, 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 вӧчан. А ещӧ эм кутшӧмкӧ татшӧм, ну, вот мен кажитчӧ, шуам, кытчӧкӧ вӧр-ва дорӧ, ну, сибӧдчыны, да, шойччыштны. А тэнад кутшӧм вот интереснӧй кутшӧмкӧ тэм, гашкӧ, ог тӧд, ну, мый тэ радейтан вӧчны, шуам. Сы кындзи, мый тэ ӧні висьтавлін. Сы кындзи, мый ме ӧні висьтавлі. Ме вот верӧскӧд ёна любитам путешествуйтны. Быд вот кутшӧмкӧ эм кӧ позянлун, кытчӧкӧ мунам шойччыны. Позьӧ кӧ эм позянлун, ветлам республика кузя. Ага. Просто ме шуа, абу на сэтшӧм романтик да, кор абу колана условиеяс, кытчӧ сувтлыны да, палаткаын ме абу олысь. Сідзкӧ, сэтысь ме ог любит. Уль носкиӧн узьны палаткаын тэ абу дась? Ме абу дась, наверно. Да номъяс вертны. Номъяс вертны, тем более абу дась. Тайӧ сог. Ага. А вот кытчӧкӧ мунны Россия либӧ суйӧр сайӧ, прям позянлун сэки с радостью. Вот Европа любита ёна ветлыны. Ага. Уна нин страна. Мыйла кӧ. Ветлыны. А мыйла Европа? Мыйла Европа? Да. Сэні сэтшӧм нималана музейяс, тэ кысь аддзылан. Ага. Вот шуам, мунан Испания, да. Кытчӧ только он кежавлы. А сійӧ архитектурасӧ кысь ещӧ аддзылан. Ага. Италияысь либӧ Испанияысь. Вот видзӧдлыны тайӧ историясӧ, всё равно аслы казьтыштны. Ага. Либӧ Греция, татшӧм пещераястӧ кысь аддзылан. Сійӧ жӧ ставыс сымында лыддин коркӧ история да мифология. Вот и быттьӧ тайӧ геройяскӧд быттьӧ паныдасьлан, кор воан сійӧ странаас. О, тайӧ Сальвадор Дали татшӧм нималана серпасыс. А ме вот видзӧдлан сылысь картинаяс, либӧ кӧні сійӧ оліс. Ох, вот и кутшӧм настроение. Тэнад радейтана странаяс кутшӧм? Всё-таки вот Европаысь кӧ босьтны, наверно, всё-таки Испания. Да? Сэтшӧм йӧзыс добродушнӧй, сэтшӧм пыр мыйкӧ нюмъялӧны, некутшӧм агрессия абу. Кодыр он шыӧдчы, но удасны тэнӧ кӧть кутшӧм музейӧдз, кӧть колӧ мунны километра, кӧть 2 километра. Ага. Бӧръяысь ветлім кык во сайын, наверно, Испанияӧ. Матысь тётушка дорӧ, женщина сэтшӧм солиднӧя пасьтасьӧма. Ага. Ещӧ английскӧйтӧ быттьӧ нин тӧдыштам. Ага. Мамӧ ачыс англичанка да, и ещӧ челядькӧ тоже колӧ выль пӧвстӧ ставсӧ велӧдны. Ещӧ юалӧ, там ещӧ вот менам колӧ ёна, ті рекламируйтісны, мися, магазин антикварнӧй. Антиквариат узалӧны. И сразу гӧгӧрвоис, мекӧд муніс джын Барселонасӧ. Да? Петкӧдліс, да? Петкӧдліс. Муні, чужис, мыйкӧ висьтасис да висьтасис да висьтасис. Мися, мудзис эз кывзыны сійӧс, там, мися, кыдзи, мися, мынтӧ чужис меным. Но зэв сэтшӧм вот. Вывті кывъя вӧлӧма. Да. На, луктӧ сэтчӧ содтӧ. Так, тэ кӧсъян шуны, мый тайӧ колӧ перйыны тадз, да? Нет, нет, вот колӧ перъялны, прямо сэтчӧ луктӧ тэчны вылдорас, да. Прямо сэтчӧ колӧ луктӧ тэчны. Нет, вылдорас прямо. А, да. Прямо тэч вылдорас. Но татчӧ ковмас бисӧ чинтыштны, тайӧ мед менӧ тушитчас минут 15. Вай ме кутла, мед миян операторыс аддзылас жӧ, кыдзи тайӧ вӧчсьӧ. Кыдзи тайӧ вӧчсьӧ, да, телевизор видзӧдысьяс мед аддзыласны жӧ миян. Татчӧ содтам. Кык либӧ куим луковица позьӧ содтыны, тырмас. Ӧні тайӧ бисӧ колӧ чинтыштны. И тушитны. Миша, минут 20, наверно. Вевт улын? Вевт улын колӧ быть, да. Медым сійӧ паритчис. Сэтчӧ ӧні содті тайӧ тӧнӧксӧ пачка джынсӧ. Медым сійӧ бурджыка тушитчис. Вот содті. И сійӧс колӧ солыштны. Аслад вкус серти солал, кымын быттьӧ колӧ. Менам вкусыс неправильнӧй. Ёна мед сола оз ло, осторожнӧй. А та кадӧ пока ме тайӧс, ми ниртӧ ме ӧтувта ӧти тарелкаӧ. И дасьта тайӧ. Уна колӧ ӧнӧксӧ пуктыны? Ну, ме пачка джын сэтчӧ содтыла. Пачка джын. Пачка джын. Тайӧс уберитам. И содтім. И сійӧс ещӧ это, ставсӧ ӧтувт. Гудравны колӧ? Гудравны колӧ, да, да, да. О. Тайӧс гудрал, осторожнӧя гудрал, да. Сейчас ме роктӧ вӧчам. Так, сійӧс тэ вӧчан пока. Ме ӧні тайӧс пока то вӧча, тайӧ роксӧ ачым. Тоже колӧ солыштны, тоже кодлӧн кутшӧм вкусыд, быттьӧ ёна сола оз ков вӧчны. Ме уна солалыштам. Татчӧ тайӧ сорасас позьӧ пызь содтыштны, медым, шуам, пыжалігас блинъяс эз разавны. Поэтому кор кыдзи, но, шуам, вот миян кӧкъямыс картупель вылӧ позьӧ кык пань содтыштны, медым, шуам, ёна пызьытӧм, пызьӧ эз вӧв. Татчӧ вот ме содта кык кольк. Ме шуа, нӧшта ӧтчыд висьтала, мый позьӧ пызьсӧ не содтыны. Но кодкӧ быттьӧ кӧсйӧ кӧ для уверенности, медым некытчӧ тайӧ сорасыс эз разав плита вылад, позьӧ и содтыштны пань кык. Только не уна. Всё, менам тоже быттьӧ дась. Ӧні позьӧ тоже пуктыны не сковородкасӧ, тайӧс то. Медым сійӧ шоналас. Миян абу то сійӧ ыджыдсӧ. Медым сійӧ шоналас. И заводитны сейчас тэкӧд жаритны. Миян сала лукъясыд тушитчӧны, ӧні ми кутам тайӧ вӧчны, кутам ӧні вӧчны блинтӧ. Босьт тайӧ выйтӧ, колӧ кисьтыштны сковородкаӧ. Ме тайӧ унджык кисьтала, ме всё-таки ёна жаритчас, медым корка да бура артмис. Ещӧ. Тырмас. Ох. Вот тадзи и артмас. Ага. Вот кыдзи вӧчан. Петчан, петчан и всё. А, ну, ну, ну. Ой, медся омӧльыс тайӧн только мый тайӧ брызгайтӧ, да, резӧ ставсӧ быттьӧ стенъястӧ. Но ничего, сразу мыськыштан. Ӧні видзӧдан, кор сійӧ жаритчас быттьӧ джын выйӧ. Ага. Аддзан, то заводитӧ. Да, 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 доръясыс заводитӧ босьтны, да. Да, да, да. Вот шӧрӧдзыс воас, и позьӧ бергӧдавны найӧс. Ага. Зэв ӧдйӧ жаритчӧ. Ну, тайӧ, дерт, донӧдны ёна колӧ, да? Донӧдны колӧ ёна, да. Ӧні бергӧдавны, заводит бергӧдавны. Должен артмыны нин. Аддзан, кутшӧм бура. Раз, сразу. Оп. Вот. Кылан, артмис. Зэв бура артмис сразу, да. Ме, дерт, абу теннисист. Но ничего. Сходу артмис, аддзан, кутшӧм мича тайӧ артмӧ. Тадзи кутам тэчавны. Вот тайӧс, тайӧ ми ӧні вӧчам тэкӧд драникъяс. Да, да, да. А ми ещӧ радейтам вӧчны колдунъяс шусьӧ. Дима Колдун. Гашкӧ, Дима Колдун, да, гашкӧ, сэсянь, гашкӧ, петіс тайӧ фамилияыс сылӧн. Но вот ӧні петкӧдла, кыдзи вӧчам колдунъяссӧ. Жаритчис эз ни мӧдар бокыс, ну-ка. Видзӧдлам. Опа. О, зэв бура жаритчӧма. Да, перъяла, да? Аддзан, кутшӧм мича. Сэсся вывсӧ колӧ содтавны вочасӧн или... Но вочасӧн ме содталышта. Медым оз ло кос. Ага. Вылыс кӧ этша, сэсся артмӧ быттьӧ кос. Татшӧм жирнӧй сёян. А татшӧм жирнӧй сёян. Вот та ради. Ёна жӧ, да, тырмас. Пыр мед вӧлі квашенӧй, тайӧ шома капуста. Пыр. Ага. Ки улад. Вот та ради сійӧс видзӧны. Так, сразу ӧні бара тэч, ӧні ачыд видлы. Да. Ӧні тэкӧд вӧчам колдунъястӧ. Да, кыдзи тэ петкӧдла. Тӧді кӧ эськӧ, мый это. Сейчас петкӧдла тэныд ме. Колдунъясыдлы колӧ фарш. Фаршсӧ тэ эн солавлы тайӧс? Эг. Эн солыштлы, да? Сейчас ми татысь ме колис. А, ми тайӧ картупельтӧ забыли солавны, эг? Картупельтӧ ме солалі, да. А, мися, та йылысь нинӧм эг шу да, медым телевизор видзӧдысьяс гӧгӧрвоасны, мый. Но быть, ме шуи, быть колӧ солалыштны, но вот шуа, кодлӧн кутшӧм быть вкус. Ёна уна оз ков. Тайӧ ме фаршсӧ босьті, тоже ӧні солалышті. Вот видзӧдлы, тэн тайӧ пуктін какльсӧ, блинъястӧ вӧчӧны. Да, да, да. Та мынды та босьтыштан. Тоже вӧчан быттьӧ киа, татшӧм быттьӧ оладьи неыджыдӧс. И вылас пуктан. И вылас тэчал, тадзи тэчал. И пока ме тэчала тайӧс вылдорас, тайӧс бара тэ тупи какльӧн. Татчӧ бара тэч вылдорас блин. А. Бара тэч. А, но, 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 но. Эн бергӧдал на, эн на бергӧдал. Татчӧ ӧні какльтӧ тэч. Абу, свежӧй. А, но, но, но. Ӧні колӧ свежӧйнас тупкавны найӧс. Сійӧ мортыд ме дыр гӧгӧрвоа, мый колӧ вӧчнысӧ. Сідзкӧ, та просто вольсалам, да? Вот, вольсалам просто тайӧ блинсӧ, да. А, кӧні яй эм, и тупкыштам. Гӧгӧрвоа. Вот тайӧ колдунъясыд и артмӧны. Неуна фаршсӧ, мед оз ло ёна кыз, медым жаритчис. А ыджыд би вылад бура жаритчӧ. Так, мед эськӧ оз менам киссьы. Оз, оз, нем оз киссьы. Тайӧ бура сразу лясӧ ӧта-мӧд дорас. Аддзан, кутшӧм мича артмӧ. Да, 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 да. Збыль. Видзӧднысӧ мича быттьӧ, да, да. Он верман вылас дорник пуктыны, мед жаритчас. Сёйнысӧ, наверно, чӧскыд жӧ. А, сёйнытӧ чӧскыд. И вот збыль тэ пасйин, мый тайӧ зэв жирнӧй артмӧ сёян. Вот та ради, медым пыр вӧлі шома капустаыд. А мый ради шома капуста должен сійӧ? Мый сійӧ вӧчӧ? Шома капуста. А став жирсӧ на тэнчӧд. Сывдӧ. Сывдӧ пытшкад. Да, сёян тэ татшӧм жирнӧй сёянсӧ. Сійӧ. И сывдӧ ставсӧ. Рочӧн кӧ шуны, противоядие кодь, да? Да. Сідзи и эм, сідзи и артмӧ. Ага. Тэрыба ставсӧ талун вӧчам, весиг ог удит юавны. Тэд кажитчӧ телевизионнӧй уджыс? А эз кӧ кажитчы бы, эг уджав сымында восӧ, 13 во нин. Ага. И ӧні, да, кажитчӧ, уджалам вӧчны выльторъяс йӧзлы. Видзӧдлы, овлӧны кутшӧмкӧ ситуацияяс, нештатнӧй ситуацияяс, ме ог тӧд, гашкӧ, кутшӧмкӧ тешкодь ситуацияяс удж вылад? А тешкодьыс, а ми, наверно, уджалам служба информация, да, ог и удитӧ даже сэсся казялны, мый кутшӧм тешкодьтор артмас. Ага. Вот ми жӧ уджалам кутшӧмкӧ режим нон-стоп. Кутшӧмкӧ ӧтитор снимайтім, котырӧн мӧдлаӧ мунам, и сэсся быттьӧ сідзи ог удитӧ. Сэк кор эфиртӧ ме нуӧдлі водзті, да, гашкӧ, сэки мыйкӧ вӧлі. Ага. А эм интереснӧй темаяс кутшӧмкӧ тэнад аслад? А, ёна радейта, наверно, всё-таки экономика да политика, наверно, збыль. Збыль. Ме гортӧ кор воа, миян даже кӧть неуна кад, шуам, медым колӧ узьны нин, но кутшӧмкӧ газет либӧ интернетысь выльторъяс быть лыддя, мый вӧчӧ Россияын экономикаын да политикаын. Тэ ачыд вӧчан выльторъяс, нӧшта на и обязательно. А видзӧдан йӧзыслысь, да? А кыдзи велӧдчытӧгыс? Быд мортлы колӧ велӧдчыны олӧм быдӧн, и пыр кытчӧкӧ медым водзӧ мунны, мунны. Некор абу сэтшӧмыс, мый тэ вот кутшӧмкӧ тэнад цель, вот быттьӧ вӧлі мог, тэ сэс пӧртін олӧмӧ. И некор оз позь сулавны ӧти местаын. Тэ, колӧ мунны, да, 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 водзӧ, водзӧ. Тэ видзӧдан сы ради, медым велӧдчыны. Медым велӧдчыны, медым гӧгӧрвоны аслым, медым анализируйтны аслам юрын. Ага. Мый водзӧ виччысьны, мый миян республикаын вӧчсьӧ, медым орччӧдны мыйкӧ. Да, дась нин, давай. Да, давай. Ну, банйӧма тай. Зэв бура, зэв мича банйӧма. И тайӧ ставыс жаритчис нин. Ну, шуам, олӧ мый, вот тэрмасигӧн тадзи тэ вӧчан, позьӧ сэсся бӧрас, кор ставсӧ нин тэ жаритан, тушитыштны неуна. Пуктыны ичӧт би вылӧ тоже, минут 5 кежлӧ, шуам, ва неуна содтыштан. И, ну, тайӧ дзик дась нин. Мый водзӧ партия жаритам. Давай, давай. Миян, буракӧ, видзӧда, операторъяс зэв азым синмӧн видзӧдӧны миян сковорода. Да, да, да. Сковорода вылас. Ӧні вӧчам, медым ӧдйӧджык артмис, шуам, яйтӧгыд нин, колдунъястӧгыд нин. Просто. Да, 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 да. И ме чайта, миян сёйысьыд лоӧ талун. И выйдыся миян ладжан. Сэсся тырмы. Мый ачыд тӧдчан? Гортад мӧдысь вӧчан сэсся. Вӧчам, дерт. Ӧні кужам. Тайӧ жӧ зэв просто, нинӧм тан донаыс абу. Быд кӧзяйкалы картупельыд эм, лукыд эм. Яйтӧ неуна ньӧбыштан, всё, позьӧ яйтӧгыд. Татшӧм кухни. Картупель, кӧнтусь вый. И всё. Позьӧ не обязательно вӧчны фаршнад. Да, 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 да. Мича сідзжыка вӧчам, шуам, позьӧ яйтӧг. Потому что яйыс миян тоен, тушитан. Ага. А мыйӧн вӧлі тэнӧ вердлӧны челядьдырйыд? Челядьдырйыд, да. Кутшӧм сёян вӧлі миян сиктад, кебрад, миян пыр вӧлі котлет да жаритӧм картошка, каколь. Ага, да бергӧдны колӧ буракӧ. Тайӧс колӧ бергӧдны, да. Ох, неуна сёрмышті. Сы вӧсна, а вӧлі кутшӧмкӧ радейтана сёян? Эз? А радейтана сёян? Да. Радейтана сёян, наверно, ӧнӧдз миян, наверно, голубцы. Да. Ни ӧти праздник миян оз коль голубцытӧг. Ещӧ шаньга, каколя шаньга, сытӧг вообще некутшӧм олам абу. Ми быд суббота каям мамӧ дорӧ Пажгаӧ, ӧні Пажгаын. Пӧжасьӧ мамыд вӧлі, да? И ӧні пӧжасьӧ, и сэки пӧжасис, верно. И каколя шаньга миян пыр эм, черинянь да каколя шаньга, тайӧ сытӧг олӧмыд абу. Черинянь, черисӧ кодкӧ кыйлӧ вӧлі тіян, да? А миян ӧні кыйӧны, миян батьыд часто ветлӧ вӧлі, шуа, вот якшан олӧ рӧдвуж да Печора ю вылӧ. И кыйсьӧны ёна, ок, чери уна. Вот коді миян Печораыд кыйӧ. Коді кыйсьӧ, да. Нормативъяс кузя. Ставыс в рамках закона. Ну, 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 понятно. Ну мый, Александр, ставыс дась, позьӧ видлыны. Да, но ми сейчас сервируйтам тадзи, сервируйтам, да? Видзӧдлы, тайӧс ми вӧчим, яйтӧ лукнӧ жаритім, мый некор ог тэчӧ торъя тарелка вылӧ, потому что тайӧ жӧ кӧдзалӧ вочасӧн. Да, да, да. А тайӧ вӧлі обязательно пӧсь. Да? Тайӧ жӧ жирнӧй, сэсся жирыс кутас сэсся быттьӧ кынмас, кынмас. И сёйыштан, шуам, шонтыштны позьӧ, бара плита вылад пуктыштан, бара тэч пуктан пызан вылад. Ага, ну, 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 ну. Тэчан только аслы блинтӧ. Да, да, да. Кутшӧм тэ пуктін? А, кодӧскӧ. И яясӧ, и яйтӧмсӧ, да? Капустасӧ пуктам жӧ? Обязательно, да. Вот татчӧ быттьӧ капустаыд, кымын татчӧ колӧ шома капустаыд тэныд. Аслы пуктыштан шома капустатӧ. И со тайӧс то веськыда блин вылас кыдзи кӧсъян. Ми тай киӧн пыр сёям, велалӧмаӧсь. Да? Тайӧ сёянсӧ сёйӧны киӧн. Блинтӧ босьтан, вилканад тайӧс аслы тэчан луксӧ да яйсӧ. Тайӧ жӧ пӧсь, кыдз тэ киӧн пыр лэптан. Ну да, вилканад тайӧс босьтан, вилканад. Но видлы, кыдзи кӧсъян, кыдзи артмӧ. Тэ кӧсъян, мед ме видлі? Ме кӧсъя, мед тэ видлы, да. А то ме тайӧс быд шойччан лунӧ видла да ещӧ тӧдам став вкуссӧ. Да. Луксӧ тэчан тайӧ блин вылас, гартлан сійӧс. Или коді ещӧ кыдзи, шуам, радейтӧ луксӧ, тэчан пӧсь луксӧ тайӧ капуста вылас, веськыда. Но капустанас обязательно закусывайт. Медым жирыс ставыс сыліс пытшкас. Жирнӧй сёян. Да, да, да. Вот тайӧ луксӧ обычно вот колӧ пуктыны капуста вылас лучше. Вот чӧскыд. Ну, сейчас. Чӧскыд, дерт. Банйӧм яйыд, банйӧм картупель, ставыс чӧскыд. Вообще-то, кӧть и, наверно, кодкӧ шуас, мый тайӧ зэв опаснӧй, ну, желудокыд, да, сёяныс. Ме кӧсъя шуны, мый тайӧ он быд лун вӧч, да? Тайӧ жӧ тэ он быд лун вӧч. Конечно. Аслыссянь тайӧ сёян тэ жӧ он быд лун вӧч, конечно. Сэтшӧма, да? Ми пыр сідзи асьнымӧс, шуам, ограничивайтам, ми ӧтчыдысь вежоннас позьӧ сёян пӧттӧдзыд. Ме думайта, мый позьӧ. Бур. Вот талун татшӧм передача, ну, тешкодь сы понда, мый тэ локтін, Тэнад выльторъяс вӧліны, да? Тэ сэсь выдайтін эфирӧ. И ӧні бара тэд колӧ котӧртны. Телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, дерт, кӧть талун и шойччан лун, но збыльвылас ми гижам водзвыв передачасӧ, да, талун, шуам, понедельник, и тэнад, кыдз шуасны, тэ аслад амплуаын, да, тэ котӧрӧн локтін, котӧрӧн вӧчин и котӧрӧн ӧні бара мунан. Да, ме ог вермы тэнӧ ӧні кутны, сы вӧсна мый оз позь, тэнад удж, вот, и дерт, зэв чӧскыд и интереснӧй сёян тэнад артмис, а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян петкӧдліс, кыдзи позьӧ вӧчны выльпӧлӧс кухня, даже белорусскӧй сёян, Татьяна Супряткина. Аттьӧ зэв ыджыд. Аттьӧ, мый волін. Татшӧм передача вылӧ. Зэв ыджыд аттьӧ.